Һаумыһығыҙ, Күгәрсен телестудияһы хеҙмәткәрҙәре! Бөгөн беҙҙең ғаиләлә ҙур байрам, юбилей. Яратҡан ҡатыным, ҡәҙерле әсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ, өләсәйебеҙ Дәүләтбаева Гөлнара Хаматбай ҡыҙы 50 йәшлек ғүмер байрамын ҡаршылай. Ак, изге күңелле кешеләр генә ап-ак карлы кышта дөньяга киләлер. Һәм кыштың ынйы кардары тәбигатьте үзенең сафлыгы менән нисек балкытһа, безнең кадерлебез дә үзенең күңел нуры менән тирә-юньде матурлай, дусларына, тугандарына күңел йылыһын өләшә. Кадерлебез 1971 елдың 11 декабрендә Ейәнсура районы Ниязғол ауылында атаһы Хаматбай һәм әсәһе Таңһылыуҙың тәүге шатлыҡтары булып донъяға килә. 1987 йылда урта мәктәпте тамамлап, Салауат ҡалаһының 133 училищеһына ашнаҡсы һөнәренә уҡырға инә. Шул уҡ йылда әсәйебеҙ атайыбыҙ Фәнил Фирғәт улы менән таныша. Өс йыл дуҫлашып йөрөгәндән һуң, 1990 йылдың 2 июнендә сәстәрен сәскә бәйләйҙәр һәм Күгәрсен районы Санъяп ауылында ата-әсәләрен ҡарап, уларға терәк булып йәшәй башлайҙар. Бер-бер артлы ҡыҙҙары Гүзәл, Гөлназ һәм Филүзә тыуа. Әлеге көндә Гүзәл менән Гөлназ тормошта. Гүзәл ҡыҙҙары Руслан кейәүҙәре менән ике ул, Гөлназ ҡыҙҙары Азамат кейәүҙәре менән ике ҡыҙ үҫтерәләр. Төпсөк ҡыҙҙары Филүзә Салауат ҡалаһында медицина колледжында уҡып йөрөй. Әсәйебеҙгә бик күп ҡайғылар ҙа кисерергә тура килә. Йәшләй генә ата-әсәһен, бер туған ҡустыһын юғалта ул. Шулай ҙа ҡәҙерлебеҙ бирешмәй. Нисек кенә ауыр булһа ла, йәшәргә, алға барырға үҙендә көс таба. Ике туғанына туйҙар яһап өйләндерә. Әлеге көндә әсәйебеҙ Күгәрсен районы Санъяп ауылында атайыбыҙ менән гөрләтеп донъя көтәләр. Мал-тыуар, кош-корт аҫрайҙар. Баҡса тултырып, йәшелсә, емеш-еләк үҫтерәләр. Ишек алдында күҙҙең яуын алып сәскәләре үҫеп ултыра, тәҙрә төбөндә гөлдәре сәскә ата. Беҙҙең әсәйебеҙ бик уңған. Ауылда ике эштә эшләп йөрөй. Аш-һыуға ла бик оҫта ҡәҙерлебеҙ. Уның бешергән бәлештәренән башка бер генә лә байрам үтмәйҙер. Әсәйебеҙ эшләгән май, ҡаймаҡ, ҡыҙыл эремсекте яратып һатып алалар. Ә ул эшләгән ҡайнатмаларҙың, ҡышҡылыҡҡа әҙерләгән салаттарҙың иҫәбе-һаны юҡтыр. Ниндәй генә эшкә тотонһа ла ҡулынан килә әсәйебеҙҙең. Бөтә ҡылған изгелектәрең, беҙгә биргән тәрбиәң, һөйөүең, йоҡоһоҙ төндәрең, һәрбер нурлы көндәребеҙ, беҙҙең өсөн өҙгөләнеүең өсөн мең рәхмәт. Ҡәҙерлебеҙ, нур һибеүсе яҡты ҡояшыбыҙ! Һине матур байрамың, тыуған көнөң менән ысын күңелдән ҡотлайбыҙ! Ныҡлы һаулыҡ, бәхетле тормош теләйбеҙ. Гел шундый матур күңелле булып ҡал. Киләсәк көндәрең өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағың шатлык-һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормош авырлыктарына бирешмәй, сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән язларга һокланып, үткән ғүмергә үкенмәй, балаларыңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын, әсәй. Ер йөҙөнең бөтә матурлығын килә һиңә бүләк итәһе. Донъялағы матур һүҙҙәрҙең дә иң йылыһын килә әйтәһе. Тормош юлың һәр ваҡыт балҡып торһон, ягымлы, шат булһын күңелең, оҙон ғүмер, бәхет, шатлыҡ менән бер ҡайғыһыҙ үтһен ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек, ярты бәхет тейҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Ҡотлауҙар менән тормош иптәшең Фәнил, ҡыҙҙарың Гүзәл, Гөлназ, Филүзә, кейәүҙәрең Руслан, Азамат, ейәндәрең Алмаз, Илназ, ейәнсәрҙәрең Амелия, Амира. Хөрмәтле Гөлнара Хаматбай ҡыҙы, юбилейығыҙ менән беҙ ҙә һеҙҙе тәбрик итәбеҙ һәм яҡындарығыҙ менән бәхетле, имен тормошта йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. Йыр бүләгебеҙ күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын! Бала саҡтан ҡарап үҫтергәнһең, һөйөүеңде миңә биргәнһең. Йылдар үткәс, балам ҡайтамы тип, ҡарашыңды юлдан өҙмәйһең. Әсәйҙәрҙе рәнйетмәгеҙ, ауыр һүҙҙәр берүк әйтмәгеҙ. Донъяларҙа беҙ мәңгелек түгел, әсәйҙәрҙең ҡәҙерен белегеҙ. Әсәйҙәрҙе рәнйетмәгеҙ, ауыр һүҙҙәр берүк әйтмәгеҙ. Донъяларҙа беҙ мәңгелек түгел, әсәйҙәрҙең ҡәҙерен белегеҙ. Ҡайһы берҙә яңылыш әрнетәбеҙ, әсәйҙәрҙең нескә күңелен. Һәр бер бала теләй әсәйҙәргә оҙон ғүмер, бәхет, түҙемлек. Әсәйҙәрҙе рәнйетмәгеҙ, ауыр һүҙҙәр берүк әйтмәгеҙ. Донъяларҙа беҙ мәңгелек түгел, әсәйҙәрҙең ҡәҙерен белегеҙ. Әсәйҙәрҙе рәнйетмәгеҙ, ауыр һүҙҙәр берүк әйтмәгеҙ. Донъяларҙа беҙ мәңгелек түгел, әсәйҙәрҙең ҡәҙерен белегеҙ. Донъяларҙа беҙ мәңгелек түгел, ҡәҙерләрен генә белегеҙ. Әсәйҙәрҙең ҡәҙерен белегеҙ. Зинһар өсөн бер ҡасан да әсәйҙәрҙе рәнйетмәгеҙ, ауыр һүҙҙәр әйтмәгеҙ. Был донъяла беҙ мәңгелек түгел, әсәйҙәрҙең ҡәҙерен белегеҙ.